Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсем хатӗрлекен виҫҫӗмӗш шкулта иртнӗ тренировкӑна федерацин пӗтӗм каналӗпе кӑтартрӗҫ. Ҫак ачасем пирки пӗтӗм ҫӗршыв пӗлчӗ тесен те юрать. Ҫапах ҫамрӑк спортсменсем кӑшт маларах палӑрма ӗлкӗрӗҫ-ха. Ҫурла уйӑхӗнче иртнӗ ҫамрӑксен ҫуллахи олимпиадинче вӗсем ун чухне 57 медаль ҫӗнсе илсе вӑйӑсен хуҫисене, китайсене кӑна выляса ячӗҫ. Халӗ ачасем ҫӗнӗ ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ пиллесе вӗсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй килсе ӑнӑҫу сунчӗ. Кунта тренировкӑсем хӗрсе пынӑ вӑхӑтра пырса кӗчӗ вӑл. У нас есть хорошая смена для спорта высших достижений. Это вот она здесь представлена. Ну и ваши товарищи по команде, которые золотых медалей на этот раз не получили, но наверняка получат в дальнейшем либо на этих, если возраст позволит, соревнованиях, на таких соревнованиях, либо на уже взрослых соревнованиях. Очень хорошо, что у нас есть такая замечательная смена, как вы. Я вас искренне от души поздравляю и желаю дальнейших успехов. Они будут у вас? Да. Тӗрӗссипе палӑртрӗ спорт министрӗ Виталий Мутко, ҫак ачасен хушшинче олимпиецсен йышне кӗме тивӗҫлисем те пурах. Кам-тӗр тепӗр икӗ ҫултанах Рио-де-Жанейрона тухса кайӗ. Вӑйӑсене хатӗрлеме те халӗ условисем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика манежне те ав питӗ хаклаҫҫӗ. Практически сейчас 44 таких центра региональных, мощных создано, многокомплексных, которые вот получают. Ну и, конечно, вот ребятам главное сейчас не остановиться, чтобы в регионах, центры сборной, чтобы они уже на стипендии попали, чтобы они уже своими личными тренерами начинали продвигаться к первой команде. Пулас чемпионсем чылайччен президента хӑйсем патӗнчен ямарӗҫ. Малтан пурте пӗрле сӑн ӳкерттерчӗҫ, кайран хальхи модӑпа селфи. Вӑхӑт хӗсӗк пулнине пӑхмасӑрах Владимир Путин никама та хирӗҫлемерӗ. Форумӑн пӗр пайӗ паянхи спорт, инновацисемпе малашлӑх курав. Вӑл тӑваттӑмӗш хут иртет. Кунта паянхи спортӑн техника ҫӗнӗлӗхӗсемпе, халӑх хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас енӗпе регионсем мӗнле ӗҫленипе паллашма май пур. Курав анлӑ. Унӑн пӗр пайӗ республика лапамӗнчи вӑхӑтлӑх ҫӗкленнӗ павильонсенче вырнаҫнӑ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр уйрӑм чи кӑсӑклисенчен пӗри. Спорт музейӗ хӑйӗн экспоначӗсемпе ГТО историйӗ пирки каласа парать. Ҫак ансат йӗлтӗрсемпе пирӗн спортсменсем пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ. Ҫакна шӑпах халӑхӑн пысӑк пайӗ спортпа туслӑ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче Владимир Путин президент ГТО нормисене тавӑрасси пирки указ алӑ пуснӑ. Пуҫарӑва регионсем йышӑнса пурнӑҫа кӗртме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Эпир икӗ эрне каялла ылтӑн значока завод турӑмӑр. 60 ҫултан иртнӗ пулсассӑн та 43 ҫулсемпе пӗрле ӑмӑртрӑмӑр. Пурне те чӗнес килет, ҫак ГТОна сдавать тумалла, вӑл питӗ кирлӗ япала. Просто хамӑра хамӑр кӑшто пӗлмелле эпир мӗне юрӑхлине. Хальлӗхе тӗрӗслевсем тест шайӗнче, вӗсене регионсем хӑйсем тӗллӗн ирттереҫҫӗ. Анчах ҫитес ҫултанах экзамен парса ятарлӑ паллӑсене илме май пур. Вӗсене паян куравра презентацилерӗҫ. Нумай вӗҫлӗ ҫӑлтӑр, варринчи ҫаврара вара чупакан ҫын. Нормисене пурнӑҫлакансене ҫакӑн пек паллӑсем парӗҫ. Унӑн авторӗ Екатерина Соболева. Ун ӗҫне 50 эскиз хушшинче суйласа илнӗ. Ҫитӗнӳсене кура бронза, кӗмӗл тата ылтӑн паллӑ илме май пулӗ. Анчах нормативсене пама хистемелле мар, тет Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко. Вӑл ҫынсене тӗрлӗ мелпе хавхалантарма сӗнет. Калӑпӑр, ӗҫ укҫи ҫумне хушса тӳлеме, отпуска тӑсма май пулӗ. Вӗренме кӗрекенсене вара патшалӑх экзаменӗ ҫумне балсем хушса пама пултараҫҫӗ. Виталий Мутко министр ҫавӑн пекех кураври Чӑваш Республикин тата Шупашкар хулин экспозицийӗсемпе те паллашрӗ. Ҫитес ҫулхи ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен Европа чемпионачӗ тӗлне Олимпийский стадиона юсама пулӑшма шантарчӗ вӑл. Унта, тен, бассейн та вырнаҫтармалла терӗ. Унсӑр пуҫне пӑр керменне те туса пӗтермелле. Ҫапла майпа пӗр вырӑнта тулли комплекс ӗҫлӗ. Паян республикӑра ҫак кунсенче республика президенчӗ кӑна мар, Раҫҫей Федерацийӗн правительство членӗсем кӑна мар, нумай-нумай депутатсем. Вӗсемсӗр пуҫне эп шутне ҫухатрӑм. Ман шутпа, эп пӗлнӗ тӑрӑх, каланӑ тӑрӑх, 20 ытла Олимп чемпионӗ килнӗ. Кунта пирӗн республикӑна ҫак кунсенче ҫакӑн пек япала нихҫан та пулман паллах. Ҫакӑн пек форумсем вӗсем ик ҫулта пӗрре пулаҫҫӗ. Анчах та иккӗмӗшӗ вӑл пӗрремӗшӗнчен лайӑхрах, виҫҫӗмӗшӗ вӑл иккӗмӗшӗнчен лайӑхрах, анлӑрах пулмалла. Ку юлашки, паллах, иртнӗ форумран та анлӑрах та, лайӑхрах та. Вот нумай-нумай ҫынна килӗшнӗ. Ку. Ку республикӑшӑн ҫак питӗ пысӑк уяв, питӗ пысӑк чыс тата питӗ нумай задачӑсем лартса пире пурнӑҫлама хистет. Пӗлтерӗшлӗ спорт мероприятийӗсен эстафетине ҫитес ҫул Сочире иртекен «Спорт Аккорд» пӗтӗм тӗнчери конвенци тӑсӗ. Кун пирки калакан килӗшӗве конвенци президенчӗ Мариус Визерпа Краснодар тӑрӑхӗн кӗпӗрнаторӗ Александр Ткачев алӑ пусрӗҫ. Мариус Визер ҫавӑн пекех дзюдо енӗпе пӗтӗм тӗнчери федераци ертӳҫи. «Спорт Аккорд» спорт федерацийӗсене пӗрлештерекен организаци. 1967 ҫулта йӗркеленнӗ вӑл. Паян 93 спорт федерацине тата 16 организацие пӗрлештерет. Александр Ткачев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен массӑллӑ мероприятисем, вӑл шутра Олимп вӑййисем ирттерессипе опыт пысӑк ӗнтӗ. Анчах Шупашкартан та вӗренмелӗх пур. Калӑпӑр, Шупашкар халӑхӗ тарават пулни кӑмӑлне кайнӑ. Форум вӑхӑтӗнче Шупашкартан каякан салам хучӗсене е ҫырусене ятарлӑ штемпельпе ҫапаҫҫӗ. Эппин, аякра пурӑнакансем те спорт мероприятийӗн паллине илме пултарӗҫ. Пӗрремӗш маркӑна Виталий Муткопа Сергей Мельников ҫапрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара паян чаплӑ лару-тӑрура лаша спортне кӑмӑллакан ачасемпе ҫамрӑксен шкулӗн манежне уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ спорт сооруженине, административлӑ корпуса тата выльӑх апачӗ валли хушма ангара спорт шкулӗн иккӗмӗш тапхӑрне хута яма май ҫӗкленӗ. 108 миллион та 600 пин тенке федерацин тата республикӑн тӗллевлӗ программисемпе килӗшӳллӗн уйӑрнӑ. Лаша спорчӗн шкулӗ нумай кӗтнӗ савӑнӑҫ тинех ҫитрӗ. Манеж пурри пирӗн лашасемшӗн, ачасемшӗн питӗ хавас. Тӗрӗссипе каласан, эпир питӗ нумай юлатпӑр ытти регионсенчен. Потому что тӗрӗс калас пулсан ӗнтӗ, лашасем час часах мӗнле каламалла ӗҫлеме пуҫлаймаҫҫӗ, потому что ҫуркунне ҫӗр пока нӳрӗ пирки эпир часах заниматься тума пуҫлаймастпӑр. Ҫамрӑксемпе пӗрле манеж уҫнине уявлама Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко тата пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев килсе ҫитрӗҫ. Эпӗ кунта икӗ ҫул каялла пулсан ачасене хӗл кунӗсенче те лашасемпе аппаланма меллӗ пултӑр тесе манеж ҫӗклеме пулӑшмашкӑн сӑмах панӑччӗ, терӗ министр. Мӗнех, панӑ сӑмаха вӑл тытнӑ. Паян лаша спорчӗн шкулӗ тулли хӑватпа ӗҫлет тесен те калама юрать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӑҫал 60 ача ытларах килнӗ. Ҫӗнӗ майсем тата ҫӗнӗ расхутсем ыйтаҫҫӗ паллах. Сумлӑ ӑмӑртусене тухса ҫӳремелле. Лашасене илсе ҫӳреме вара ятарлӑ техника кирлӗ. Конкур тата выездка спортӑн илемлӗ енӗсем. Олимп вӑййисен программинче пуррисем вӗсем. Раҫҫей лонӑчисем тӗнче шайӗнче чылайранпа палӑрманччӗ. Ҫавӑнпа лару-тӑрӑва тӳрлетмелле тесе шутлать Виталий Мутко. Хӑйӗнчен вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорчӗн шкулне тӑтӑшах пулӑшса пыма шантарчӗ. Ӑна малалла аталанмашкӑн субсидисем уйӑрасси пирки те каларӗ. Уяв ячӗпе паян кунта вӗренекенсем хаклӑ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе кӑмӑл туличченех паллаштарчӗ. Форумӑн ӗҫлӗ программипе килӗшӳллӗн ГТО комплексне чӗртсе тӑратассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ конференци пухсах сӳтсе яврӗҫ. Этот проект был инициирован снизу. Очень много было правительства, администрации президента, министерства, обращений о том, чтобы возродить комплекс ГТО, потому что это была такая нормативная основа, такая системная основа, значит, развития массовой физической культуры и спорта в советское время. ГТО комплексне ҫӗнӗрен пуҫарса ярас пирки пуҫарупа халӑхран тухнӑ пулсан та нумайӑшӗ унӑн ӗлӗкхи нормисене тултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, терӗ Виталий Мутко, хальхисене ҫӑмӑллатнӑ. Хальлӗхе комплекса ҫитес виҫӗ ҫулта аталантармалли план пур-ха. Малтанлӑха ӑна эксперимент шучӗпе 12 регионта кӗртеҫҫӗ. Кайран ҫӗршыври мӗнпур шкул ачине ГТО партарма тытӑнаҫҫӗ. Тепӗртакран вара 2017 ҫултан пурне те. Ӑна еплерех ӑнӑҫлӑрах пурнӑҫа кӗртесси пирки тухса калаҫакансем каларӗҫ. Хальлӗхе тӗрӗслевӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Вӑл вӗҫленсен пирӗн ҫынсен вӑй-халне пӗлме май пулӗ. Ҫав пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх ГТОн хальхи нормисене те тен ҫӗнетӗҫ. Аэробика, триатлон, шашка-шахмат, мини-гольф, армспорт, кире пуканӗ йӑтасси тата ытти те. Ҫак спорт вӑййисене пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсем ҫирӗп вӑй илсе пыраҫҫӗ. Анчах та ҫак спорт тӗсӗсене аталантарма тата пысӑк класлӑ спортсменсене, тренерсене хатӗрлеме тивӗҫлӗ условисем туса памалла. Наци тата Олимп вӑййисен йышне кӗмен спорт тӗсӗсене аталантарас тӗллевпе паян Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнче хӗрӳ калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтеле Раҫҫейри тӗрлӗ субъектран килнӗ Патшалӑх Думин депутачӗсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисем, спорт министрӗсем, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем, физкультура учителӗсемпе тренерсем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Калаҫу вӑрӑма тӑсӑлчӗ пулин те вӑл пуриншӗн те усӑллӑ пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисем пӗр-пӗрин пуян опычӗпе паллашрӗҫ, ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Чӑваш Республикинче наци тата Олимп вӑййисен йышне кӗмен спорт тӗсӗсем Чӑваш Республикинче те анлӑ сарӑлнине палӑртса хӑварчӗҫ. Ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс воспитани пама чи малтанах спорта туслаштармалла, сӑмах хушрӗҫ тренерсем. Ман шутпа, ҫак наци спорт енӗсем вӗсем халӑх хушшинче анлӑ сарӑлма пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем йӗркисем, наоборот, правила соревнований тетпӗр, вӗсем йӗркисем питӗ ансат. Ӑна пурте пӗчӗккисем те, пысӑккисем те, ваттисем те пӗлеҫҫӗ. Тата вӗсене аталантарма вӗсен тӑкакӗ сахалтарах кирлӗ. Укҫа нумай кирлӗ мар унта. Ку наци спорт енӗсемпе каласан, хулари ачасем те питӗ килӗштереҫҫӗ вӗсене. Вот эпир хамӑран спорт енӗпе ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Пирӗн Шупашкарти шкул ачисемех пит нумай унта пӗр 180, 200 ача хутшӑнать. Кире пукан ирттеретпӗр, унта сахалтарах. Ҫавах пӗр 100 ача ытла вот Шупашкарти ачасем. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем наци тата Олимп вӑййисен йышне кӗмен спорт тӗсӗсемпе ӑмӑртусем, чемпионатсем, Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальсем ирттерессине йӑлана кӗртесси пирки палӑртрӗҫ. Вӑл пӗтӗм халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме те май парӗ. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансене те манмалла мар. Наци тата Олимп вӑййисен йышне кӗмен спорт тӗсӗсене кӑмӑллакансене меллӗ условисем туса памалла. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче спорт резервне хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ. Темӑна Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗн ҫумӗ Юрий Нагорных тытса пычӗ. Раҫҫей спортсменӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусемпе Олимп вӑййисенче ҫӗнтереҫҫӗ. Анчах ку вӑхӑтлӑх пулӑм ҫеҫ пулмалла мар. Пӗр спортсменсене теприсем улӑштарсах пымалла. Юрий Нагорных палӑртнӑ тӑрӑх, ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта хӑнӑхтармалла. Спорт шкулӗсен пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ун чухне ҫеҫ чи пултаруллӑ тата ҫирӗп ачасене суйласа илсе чемпионсем ҫитӗнтерме май пур. Лайӑх кӑтартусем тӑвакан ачасене стипендисемпе хавхалантармаллине те калаҫрӗҫ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум иртнӗ май пирӗн республикӑна тӗнчипех паллӑ ултӑ спортсмен килнӗ. Вӗсенчен пӗри паян Шупашкарти иккӗмӗш номерлӗ лицее хӑнана кӗрсе тухрӗ. Людмила Жигилий Олимп чемпионки вӗренекенсене хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсене еплерех пурнӑҫлани пирки каласа пачӗ. Тӗлпулу ҫӑмӑл калаҫу евӗр иртрӗ, килти пекех шӑкӑл-шӑкӑл. Ачасем сумлӑ спортсменкӑна тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ. Людмила Васильевна пытармасӑр хӑйӗн пурнӑҫӗнчи чи интереслӗ самантсем ҫинчен каласа пачӗ тата пӗр ыйтӑва та хуравсӑр хӑвармарӗ. Чӑн малтан спортсменка волейболла выляса еплерех чемпионка пулса тӑнине каласа пачӗ. Хӗрарӑм 1972 ҫулта Мюнхенра телей курнӑ иккен. Паллах, унччен ҫитӗнӳсем те пулнӑ, пӑтӑрмахсем те сиксе тухнӑ. Иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем чӑтӑмсӑррӑн пӗр-пӗрне пӳлсех ыйту ҫине ыйту пачӗҫ. Ытларах йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн вӗсемпе еплерех кӗрешмелли ҫинчен интересленчӗҫ. Людмила Васильевна ҫамрӑксене ялан ҫирӗп пулма сӗнчӗ. Пӑтӑрмахсем сиксе тухни ҫыннӑн ӑс-хакӑлне ҫеҫ аталантарать. Вӗсене вӑхӑтлӑ ӑнланса илмелле ҫеҫ, терӗ спортсменка. Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекенсенчен нумайӑшӗ спортпа питӗ туслӑ. Ҫамрӑксем ку е вӑл спорт ӑмӑртӑвӗсенче лайӑх кӑтартусем тӑваҫҫӗ. Тӗлпулу вӗҫленеспе чи пултаруллисем Раҫҫей спортсменӗсен пӗрлешӗвӗнчен грамотӑсемпе дипломсене тивӗҫрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра телейлӗ ҫамрӑклӑх ыйтӑвӗ пӗтӗм тӗнчипе ҫивӗч тӑрать. Саманапа тан утса йӗри-тавра ҫӗнӗ технологи системи аталанать. Паян Наци библиотекинче депутатсемпе форум хӑнисем ачасен малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем питӗ сахал хусканусем тӑваҫҫӗ. Калӑпӑр, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче чикмексемпе усӑ курмаҫҫӗ. Лифтсене пускӑч ҫине пусса йыхӑраҫҫӗ те кирлӗ ҫӗре улӑхаҫҫӗ. Хулари кану тата суту-илӳ центрӗсенче те эскалаторсем пӗр чарӑнми ӗҫлеҫҫӗ. Кӗскен каласан, ҫӑмӑл пурнӑҫ. Анчах наянлӑх сывлӑха пӗтерет-ҫке. Шӑпах ҫак ыйтӑва паянхи ҫавра сӗтелре тимлӗн тишкерчӗҫ. Форумӑн хисеплӗ хӑни Олимп чемпионки Светлана Журова массӑллӑ физкультурӑна мала аталантарма сӗнчӗ. Анчах та физкультурӑна ҫынсене тӗрӗс енчен кӑтартма тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесен ҫынна ирӗксӗр спортпа туслаштараймӑн. Ҫавра сӗтеле хутшӑннӑ ТАФИС организаци тӗп секретарӗ Бауман господин тӗрӗс ҫул ҫине еплерех тӑмалли ҫинчен каласа пачӗ. Юлашкинчен мӗн пулса тухни ҫинчен уҫса паракан пӗчӗк фильм кӑтартрӗ. Чӑваш Енре иртекен 5-мӗш спорт форумӗнче 2018-мӗш ҫулта Раҫҫейри тӗнче чемпионатне ирттерессине хӗрӳ сӳтсе яврӗҫ. Виталий Мутко Чӑваш Енре пулнӑ май кунта чӑннипех те спорта чунтан юратакансем пурӑннине палӑртрӗ. Ун пирки ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑсене кулленех ирттерни, ГТО нормисене пуринчен малтан пурнӑҫлама пуҫлани ҫирӗплетет. Раҫҫейре тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем йышлӑ иртни те ҫӗршывра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйланипе ҫыхӑннӑ. Футбол вӑйӑ шайӗнче ҫеҫ мар, пурне те пӗрлештерекен спорт пулса тӑни пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Анчах та ӑна тата лайӑхрах аталантарма инфратытӑма тимлӗх уйӑрмалла. Ахӑртнех пӗр-пӗр ҫӗршывшӑн пӗрлештерни футбол командисенчен пӗри Чӑваш Енре пурӑнӗ. Кунтах тренировкӑсем ирттерӗҫ. Африкӑран килнӗ хӑнасем хӑйсем патӗнче ирттернӗ ӑмӑртусем пирки каласа пачӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара паян чаплӑ лару-тӑрура лаша спортне кӑмӑллакан ачасемпе ҫамрӑксен шкулӗн манежне уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ спорт сооруженине, административлӑ корпуса тата выльӑх апачӗ валли хушма ангара спорт шкулӗн иккӗмӗш тапхӑрне хута янӑ май ҫӗкленӗ. 108 миллион та 600 пин тенке федерацин тата республикӑн тӗллевлӗ программисемпе килӗшӳллӗн уйӑрнӑ. Лаша спорчӗн шкулӗ нумай кӗтнӗ савӑнӑҫ тинех ҫитрӗ. Манеж пурри пирӗн лашасемшӗн, ачасемшӗн питӗ хавас. Тӗрӗссипе каласан, эпир питӗ нумай юлатпӑр ытти регионсенчен. Потому что тӗрӗс калас пулсан ӗнтӗ, лашасем час часах мӗнле каламалла ӗҫлеме пуҫлаймаҫҫӗ, потому что ҫуркунне ҫӗр пока нӳрӗ пирки эпир часах заниматься тума пуҫлаймастпӑр. Ҫамрӑксемпе пӗрле манеж уҫнине уявлама Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко тата пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев килсе ҫитрӗҫ. Эпӗ кунта икӗ ҫул каялла пулсан ачасене хӗл кунӗсенче те лашасемпе аппаланма меллӗ пултӑр тесе манеж ҫӗклеме пулӑшмашкӑн сӑмах панӑччӗ, терӗ министр. Мӗнех, панӑ сӑмаха вӑл тытнӑ. Паян лаша спорчӗн шкулӗ тулли хӑватпа ӗҫлет тесен те калама юрать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӑҫал 60 ача ытларах килнӗ. Ҫӗнӗ майсем тата ҫӗнӗ расхутсем ыйтаҫҫӗ паллах. Сумлӑ ӑмӑртусене тухса ҫӳремелле. Лашасене илсе ҫӳреме вара ятарлӑ техника кирлӗ. Конкурс тата выездка спортӑн илемлӗ енӗсем. Олимп вӑййисен программинче пуррисем вӗсем. Раҫҫей лонӑчисем тӗнче шайӗнче чылайранпа палӑрманччӗ. Ҫавӑнпа лару-тӑрӑва тӳрлетмелле тесе шутлать Виталий Мутко. Хӑйӗнчен вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорчӗн шкулне тӑтӑшах пулӑшса пыма шантарчӗ. Ӑна малалла аталанмашкӑн субсидисем уйӑрасси пирки те каларӗ. Уяв ячӗпе паян кунта вӗренекенсем хаклӑ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе кӑмӑл туличченех паллаштарчӗҫ.